Los cristianos en tiempo de lluvia. Ay Dios, al culto, pero amaneció lloviendo. Escribe el pastor. Pastor, sabes que hoy no voy a poder el culto, y como estoy lloviendo y bueno, no me puedo mojar. Para que sepa yo bendiciones. Pero ¿cuándo tiene que trabajar? Ay Dios, tengo que ir a trabajar. Está lloviendo, pero igualito voy ahí. Tengo que ir a trabajar porque si no me boto.